Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. O te ifo atu. Pese atu i ai, sisii atu au lima i lou Atua i lenei taeao. Hallelujah. Ima i ou viiga. O te tau tau atu i lou mamalu. Ia alala. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. O te ifo atu. Atu i lou mamalu. Alaga atu i ai sau faafetai. Alaga atu lou leo e faafetaia lou Atua i lenei taeao. Haleluia. Haleluia, viia oe lo matou Atua. E le gugu o matou leo le Alii e i lenei taeao. Auā o lou alofa ma lou faamaoni lea ua matou toe feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu lo matou Atua, ona o lau taitaiga matagofie i lenei taeao. Ua matou feiloai ai lou aiga, le auvivii i lenei taeao lo matou Atua. Matou te omai e momoli le agaga faafetai ma le viiga ia te oe. Faafetai lo matou Atua i lau taitaiga. Faafetai i lau leoleoga, faafetai i lau puipuiga, faafetai i lau faamalologa lo matou Atua. Mai lena aso sa seia oo mai i lenei aso sa. O le vavega sili lea ua e faia mo i matou lenei taeao lo matou Atua. O le mea lea e le gugu ai o matou leo, ae ao ona matou faafetaia oe i lenei taeao. Matou valaau lou Agaga Paia, afio mai le mea nei e te faamanuia i le tapuaiga a lau fanau lo matou Atua. Talo le Alii e matou Ekalesia o lo o agai mai le ala, taitai mai e lou Agaga Paia, matou mafuta faatasi, matou te avatu le faafetai ma le viiga. O ai se tasi o sau ma sona manaoga i lenei taeao, o oe na e fetalai e le foi fua e o mai lou mamalu lo matou Atua i lenei taeao. Faasaoloto ia i matou le Alii e, auā ua oe na e fetalai o le mea i ai lou Agaga Paia i ai le saolotoga lo matou Atua. Saoloto le tapuaiga i matou lenei taeao, ina ia maualuga ma tele ai sou viiga e alalaga le fanau a le Atua. Amene ma amene. Toe ave sau taulaga pati, faapaoo lau pati lenei taeao e ave ai lau faafetai i le Atua. Amene. Ia. Good morning, church. O a mai oe i lenei taeao. Amene. O lea ua pasi le afa o le tatou folauga i lenei tausaga 2026. Lea ua tatou savalia le amataga po o le aso Sa muamua lenei o le masina lona 7 o lenei tausaga o Iulai. O le a mea e te le faafetaia ai i lou Atua? Ave sau patipati mai lena 6 masina ua tuanai atu. E le lilo lava sa i ai faaletonu ma le faasalaveia le fili ma le tiapolo i lou soifua ma so matou ola vaivai. Ae faafetai o le Atua lea e te auauna i ai, e le mafai ona ia tuu lafoai ia te oe ma au lenei taeao. Faafeiloai i le mamalu ma le paia lasilasi o le tatou mafutaga, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti i lenei taeao. Muamua foi le faatalofa i le tatou Tama Taitai ua mafai ona tatou mafuta ma le tatou tinā i luga o tatou alaleo o lo o fai ai le tatou live stream, o lo o tatou faitaulaga faatasi. Le gata i lea le aoao fesoasoani ma le aoao faletua o tiakono alii ma tiakono tamaitai. Ae a le loaloa le tatou Ekalesia i lau ao sinasina seia oo i se fanauiti, o le suafa o Iesu Keriso ou te faatalofa ia te oe. Malo le tau, malo le folau, malo le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. A o lenei itula, ne i umi naua se tala, ou te manao tatou te o i le mamalu o le Atua i le taeao lenei. Ou te fia aumaia nai upu mai le Afioga e lua fuaiupu ua aumai i le taeao lenei e fai ma fesoasoani ia te oe i le mafuaaga ua ala ai ona e sau e te tapuai i le Atua. Aua e te le nofonofo lava e sau. Amene. E te le sau foi ona ua faatonu oe ma au e le faifeau, po o taimi ua tuu aunoaina mo le tatou faamoemoe i lenei taeao. Ae na ala ona e sau, aua e nofo lava e te le fia sau, e te le sau e le loka ai se isi. Amene. Ae o lou alofa i lou Atua lea e te auauna i ai, o lou agaga faafetai, lea la tatou faalogologo ai. Fai mai le Salamo e 50, fuaiupu e 14 ma le 23. Faamolemole tatou mili atu ifo i luga mo le fanau talavou. A lea la ua faitau atu le fuaiupu faa-Samoa, po o le tatou gagana Samoa. Fai mai le fuaiupu e 14, Salamo e 50, fai mai, o le viiga ia e faia lea ma taulaga i le Atua. Manaia ia o le faaiuga o le fuaiupu lea. Ia e avatu foi i le Silisili Ese mea na e tauto ai. Fai mai lea o le fuaiupu e 23, o le faia la le viiga lea ma taulaga, fai mai le tala a le Afioga Paia a le Atua, fai mai, o le ava lea ia te au, o le Atua lea, ma le ua mafaufau i lona ala, ou te faailoa atu ia te ia le faaolataga mai ia Ieova. Amene. Offer to God a sacrifice of thanksgiving and perform your vows to the Most High. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. Fai mai o le viiga, lona uiga, o le viiga lea taatia i i. Ae fai mai, o le la alu atu e fai le viiga lea, fai mai ia, ia e faia lea ma taulaga i le Atua. E avatu foi i le Atua mea na e tauto ai. O a mea na e tauto ai i lou Atua mai le aso Sa ua tuanai atu, aso Gafua, aso Lua, le Atua faafetai i lau faamalologa. Le taeao la lenei, aua e tatau lava ona e faafetai i aso uma. A o lou sau i lenei taeao ma lou savalivali mai, le taeao la lenei tatou te faatino ai i luma o lou Atua. Faafetai i lau fanau. Faafetai i lou tama ma lou tina. Faafetai matua faaleagaga. Faafetai ao sinasina o le Ekalesia o lo o nofo tatalo aua se manuia o aiga ma fanau. Amene. Faafetai i lou Atua na laveaina oe mai le gutu o le tuugamau. E le o mea ia na e tauto ai i lou Atua i le taeao lenei. Ae fai mai la le fuaiupu e 24, 23, o le faia la le viiga ma taulaga, malie ia. E ese le matagofie mai e a? You honor God. Hallelujah. O lou ava lea i lou Atua. E te iloa oe, o le taimi lava e te faia ai le viiga ma taulaga i lou Atua, fai mai o oe ma au o le tagata e ava i le Atua. Amene. O le salamo lea o le salamo o le tamaloa igoa ia Asafo. O Asafo, amene, o le atalii o Perekia e sau i le ituaiga o Levi, po o le au Sa Levi, fanauga o Isaraelu. So o se taimi lava e te faitau ai le Tusi Paia e tau i le au Sa Levi po o le aiga o Levi, mea muamua e okomeki i lou mafaufau, o le aufaitaulaga i le Atua i totonu o le malumalu o le Atua. Latou te galulue faatasi ma le au ositaulaga le fanau a Arona. Pau lava ia o tagata na fai mai le Atua iā Mose, e taga ona i totonu o le malumalu. Aisea? Leaga latou te tapenapena viiga o le Atua. O le tamaloa la lea, na piki sao lava e Tavita. Aisea? Muamua, e i ai le taleni i mea tau taufaili. Lua, o le matua leo lava o leo. Praise the Lord. Ma le tolu, e faamaoni. E i ai le taimi e i ai le taleni ia i tatou, ae leai se faamaoni. O le mea lena o lo o manao ai le Atua i le taeao lenei. Fai mai le Ioane 4, fai mai ia, o lo o saili mai le Atua i e tapuai atu ia te ia i le a? I le agaga ma le faamaoni. Le aiga o le Atua, tatou tulai i le tatou o e ave le faafetai i le Atua. Ave lau tapuaiga ma lou agaga faamaoni i lou Atua. Ave i mea na e tauto ai i lou Atua mai lena vaiaso. Lea ua e sau i le taeao lenei e faatino i lou Atua. Haleluia. Viia le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Hallelujah. Oe lo matou Atua. Ia faapale i la oe le Atua e. Ua momoli atu ia te oe lo'u nei loto le Atua e. Ia viia oe, viia lou lelei. Haleluia. I le mamalu ma le viiga. Ia faapaleina oe. Haleluia. Praise the Lord. Ua momoli atu ia te oe lou nei loto le Atua e. Ia viia oe, viia lou lelei. Sisi ou lima ia te oe. Haleluia. Fai taulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Ia viia oe, viia Pese, sisii ou lima. Haleluia. Sisi ou lima ia te oe. Haleluia. Fai taulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe. E leai se tusa ma oe. Ia viia oe, viia lou lelei. Ia viia oe. Ia viia. Ia viia, sauni lau viiga. Ia viia oe, viia lou lelei. Alaga lou leo. Haleluia. Viia oe lo matou Atua, lo matou Alii Faaola. Agaga Paia oe lo matou fesoasoani. Osana, aleluia, viia oe lo matou Tupu o Tupu o le Alii o Alii. E paia oe mamalu e silisili ese lava oe. Aua e le gugu o matou leo i lenei taeao. E ao ona matou alalaga ma matou faamanu ia te oe. Haleluia! Faafetai i lou alofa, faafetai i lou faamaoni. Aua o oe e ou le malosi ma le mana uma lava. E tatau ia te oe lou lava viiga. E tatau ia te oe le faamalu ma le faaletaga. Osana viia oe. Osana viia oe le Tupu o tupu o le Alii o alii. E paia oe mamalu e silisili ese. E ifo ia te oe mea uma e fai manava. Auā o oe na faia i matou. Haleluia. O oe na faia i matou o le Palelia o au galuega. E ao ona matou faafetaia oe. E ao ona matou faamalu ia te oe. E ao ona matou alalaga. E viia oe, faamanuina lou suafa mamalu ma le silisili ese. Auā e leai se tasi e tusa ma oe lo matou Atua. O oe o le alofa lava lea. O oe alofa, e faamaoni oe lo matou Atua. E fai vavega oe lo matou Alii. Haleluia. O lou alofa e oo atu i lea tupulaga ma lea tupulaga. O e matatau atu ia te oe. O e latou te tautau atu lou matagofie lo matou Atua i le atu laulau uma lava. Aleluia! E paia, e paia, e paia oe lo matou Alii. Haleluia! Haleluia! Aua e leai se tasi e tusa ma oe. Auā o le faia le viiga ma taulaga, o le ava lea ia te oe lo matou Atua. Haleluia! Viia, viia oe lo matou Alii. Praise the Lord. Faafetai Tama e. Haleluia. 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 Ua tumu ai lenei malumalu O agelu ua latou siomia. Alalaga. Haleluia. Haleluia. viiga. Avatu i ai lau viiga. Haleluia. Viia oe. Viia oe le matou Atua. Viia oe le matou Alii. Haleluia. Haleluia. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Glorify, magnify your name, Lord Father. We worship you, Lord. We honor you, Lord Father. Hallelujah. Hallelujah. Viia oe lo matou Atua. Viia oe lo matou Alii. Viia oe lo matou Faaola. Agaga Paia oe lo matou Fesoasoani. Hallelujah. Haleluia! Viia oe o le faia le viiga ma taulaga i le Atua. O le ava lea ia te oe lo matou Atua. Haleluia! Haleluia! Faafetai i le Atua i lenei taeao. Faafetai i le ola i le malosi. Faafetai i lau faamalologa lo matou Atua. Haleluia! Ua matou avatu ia te oe mea na matou tauto ai lo matou Tama e. Haleluia! Faafetai i lau puipuiga, i lau tausiga, i lau leoleoga. Faafetai i lau laveaiga. Haleluia! Haleluia! Lou agaga e ia e faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu i lou suafa paia. Lou agaga e ia e faamanu atu iā Ieova. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le na faaolaina oe mai le gutu o le tuugamau, o le faufauina lou taulealea faapei o le aeto. Haleluia! Haleluia! Viia oe lo matou Atua. Viia oe lo matou Alii. Haleluia! Haleluia! O e tapuai atu ia te oe e tatau ona tapuai i lou agaga ma le faamaoni. Haleluia! Aua o lo o e saili mai e tapuai atu faapena ia te oe i lenei taeao. Haleluia! Haleluia! Viia oe lo matou Atua. Haleluia! Faafetai le Atua i lenei taeao. Haleluia! Praise the Lord. Haleluia. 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 Ese mamalu oe lo matou Atua. E mamalu oe. E mamalu oe lo matou Atua. Haleluia. Le tolu tasi, o le tolu tasi paia. Haleluia. Haleluia. E silisili oe. E silisili lava oe lo matou Atua. Leai se tasi e tusa ma oe. O Iehova lava oe, o le afi mamai, e le au se Pese mamalu, pese mamalu lou Atua. Sauni e ave lau viiga i lou Atua lenei taeao. Haleluia. E mamalu oe. E mamalu lava oe. O le tolu tasi paia, a le fale o Meka, o Iehova e matautia. Pese silisili lou Atua i lenei taeao. E silisili oe lo matou Atua. Aua e leai se tasi e tusa ma oe. Haleluia. Sili oe. O Iehova lava oe, o le afi mamai, E leai se tusa ma oe. Alaga atu, alaga atu e mamalu lou Atua i lenei taeao. E silisili ese lava ia. Haleluia. Oe o le afi maamaai. Oe silisili ese. Oe mamalu lo matou Atua e faamaoni oe. E paia oe o fofogia lava oe lo matou Atua. Osana, aleluia. Osana, aleluia, viia oe le tupu o tupu o le alii o alii. E ipa ia te oe o laulau faiva uma. E ipa ia te oe o tupu uma o le lalolagi. E ipa ia te oe tagata uma e fai manava i lenei taeao lo matou Atua. Haleluia. O mea uma e fai manava e ao ona matou faamalu atu, e ao ona matou vivii ia te oe. Aua e pale oe i le viiga e laei oe i le fanetaga. Haleluia. Viia oe lo matou Atua i lenei taeao. Glorify your name. Haleluia. Haleluia. O uso e o te aio ia atu ia te oe. Ona o le alofa mutimuti vale o lo tatou Atua. Ia o tau tuuina atu i le Atua. O tau tino o le taulaga e ola, o le taulaga e paia, o le taulaga e malie i le faafofoga a Ieova i lenei taeao. Haleluia! Aua o lo o saili mai le Atua i le tapuai atu i le agaga ma le faamaoni. Haleluia! E le gugu o matou leo i lenei taeao, ona o lou agalelei ia i matou. Hosana viia oe, Hosana viia oe le Tupu o tupu o le Alii o alii. Haleluia! Aua o oe o le palealii o au galuega lo matou Atua. E viia lava oe, e viia lava oe le atu laulau uma lo matou Atua. Haleluia, o oe o le agaga lava ia o le mea i ai lou agaga lo matou Atua. E i ai ma le saolotoga. Haleluia. Aua e te vave tuua le mamalu o le Atua o lo o i ai oe i le mea nei e faamanuia ia te oe, e faamanuia ia te au, e tusa ma lau viiga ma lau faamanu i le Atua i le taeao lenei. Fai mai ia Iakopo, ia outou faalatalata atu i le Atua ona faalatalata mai lea o ia ia te outou. Tumau i lona mamalu, ae se i faamanuia le Atua i lau tapuaiga i le taeao lenei. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, o e tapuai atu i le Atua e tatau ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. O le tapuaiga lena o lo o saili ai lou Atua i le taeao lenei. Haleluia. Aua o lo o silasila le Atua i lou loto ma lou loto i le taeao lenei. E le mafai ona iloa e lou tuaoi, ae ua na o oe lava ma lou Atua. Tumau i lona mamalu i lenei taeao se i faamanuia lou Atua ia te oe. Haleluia. Haleluia. Pese i ai e lelei lou Atua. Haleluia. Ioe lo matou Atua i lenei taeao. O le a ea se matou e avatu. Na ona matou faapea atu e lelei a oe Ieova. E lelei a oe le Atua ia i matou. Haleluia. Pese i ai. Pese i ai ma lou talitonu. E lelei lou Atua ia te oe ma au. Haleluia. Haleluia. Praise the Lord. Haleluia. Sing, it is well. Hallelujah. With my soul, it is well. It is well with my. Let's sing, it is well. Tapena lou tagata i le afio mai o lona alo i lenei taeao e ala i le faamanatuga. Hallelujah. Faaneenee atu, faaneenee atu, faaneenee atu ia te ia. Faaneenee atu, faaneenee atu ia te ia. Give him worship. Give him worship. Give him worship. Romashida, Riminara Kapandara, Yere Kesharamandea, Ramanda Rabata Kete Arama. For you alone are worthy, O great I am. Tatau ia te oe le viiga. O matou agaga e faamanu atu ia te oe lo matou Atua. Ua le tusa a matou osiga taulaga ma lou alofa ma lou agalelei Tama. Faamagalo la matou osiga taulaga. Faamagalo lo matou faaletonu. Faamagalo lo matou le anaana atu ia te oe lo matou Atua. Aua ua uma ona e tapenaina i matou mai le amataga o le tausaga, e te silafiaina mea e oo i ai o matou olaga i le masina lenei o Iulai. Faafetai ai lea aua e le o oe o se tagata e te pepelo ai pe e te tuulafoai ai lea i au manavaga. O lau manavaga o lo o faapena ona logologoa i o matou taliga. E te lē tuua i matou, e te lē tuulafoai lava ia i matou, se i oo i le gataaga o mea uma lava. O i ina e faamanu atu ai lea o matou agaga ia te oe, e lē alunoa le osigataulaga, a momoli atu ia te oe i lenei taeao. Aua o lo o i ai ou fofoga, o lo o i ai lau upu. Le upu na e fetalai ai le Salamo e 89, 34, e te lē tuumavaega i ai, e te lē liliuina foi au manavaga ia. Ae le gata i lea, ua e aumaia foi agelu o le faaolataga ina ia faataunuuina au manavaga ia i o matou olaga taitoatasi, lo matou Atua. Faaauau mai lau faauuga ma lau mafutaga ma i matou i le taeao lenei. Agaga Paia, faapupula atili mata o matou loto, na mai a matou loa lou mamalu i le mea nei. Na ia matou lagona foi o matou taliga lou fetalai mai ia i matou. Fesoasoani i loto, i loto ma taliga augatata ia te oe i le taeao lenei. Ina ia latou iloa e te le tuumavaega ia i latou. Aleluia. A o oe foi ai o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, ae tatou alalaga ma faapea atu, e lelei le Atua, e lelei le Atua. Ae a tatou? Are you good? Aleluia. Faalemigoi le taeao. What happened? Vaivai e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Hallelujah. So, aumai lou agaga, faatonu lou agaga e te faapena ona e faaneenee ai le Atua i le taeao lenei. He never leaves us nor forsake us. Hallelujah. O le ofoofogia lena o le Atua. E le tali le Atua i le faaletonu o tatou. Pe te faaletonu, po te faaletonu, e le aveesea lava ona fofoga. Ae, fai mai ae. Ta te le maua faamanuiaga atoatoa pe a faapena ona ta faatalale. Ta te i ai i ae ta te le o i lona mamalu. Haleluia. Ave se taulaga pati mo le team. Malo le taumafai i lenei taeao. Haleluia. Haleluia. Ia, alaala mai lalo le team, alaala mai foi mo le tatou aiga mo le faamanatuga. Haleluia. Tausaga lea na o ao le Atua ia i tatou. A o i latou uma lava e teiteiina e le agaga o le Atua. O fanau na le Atua. O vaitaimi foi nei e ia e iloaina ai lea. Vaitaimi nei e taua e aoaoga le Afioga a le Atua i le tusi o Faaaliga o aso e gata ai. O vaitaimi foi la nei, fai mai le Afioga a le Atua, e toaitiiti lava e e anaana atu ia te ia. There are a remnant few in this time and season in our spiritual walk. E toatele tagata e omai i le mamalu o le Atua, toatele tagata e lolotu. Ae toaitiiti ia i latou, o latou na e taua e le Atua, o ni e toaitiiti. Aua o i latou na ua le tuulafoaiina i latou le mamalu o le Atua, ae naunau i ai. A sau foi la i le taeao le Aso Sa, e sau e naunau ia oo i le mamalu o le Atua. E i ai Aso Sa ua tuanai na ou fai atu, e i ai tagata e omai i inei, ae le oo i le mamalu o le Atua. So, e ala la ona ou fautuaina tatou ia i ina, ina ia e suesue lava oe ia te oe, po o lea e i inei, ae te le o oo i le mamalu o le Atua. Are you with me? E le pepelo afioga a le Atua. E momoli mai e lona agaga mea o lo o tutupu i totonu o lona mamalu. Aleluia. Ave atoa lou tagata i le Atua. Le a se, le, se iloa, o le a se silafia, o le a se taleni, o le a se faauuga, ave atoa i le Atua. Give your best. Aua a e avea atoa oe i le Atua, e te le alu noa foi. E te toe alu le taeao toe faaopoopo le atamai, le silafia, le oa o le agalelei o le Atua ia i tatou. Ua ou tau mafaufau pe fai se faamanatuga pe leai i le taeao lenei. Aua o lou faitalia lena faale-faifeau. A ua ou iloa, tatou te moomia. Aleluia. Aleluia. You can tell the spirit of the house in the way we worship the Lord. Now you're with me. E te iloa le agaga o lo o i ai i totonu o le malu i auala tatou te ofo ai tatou. Tatou te iloa ona faitau le salamo o ia le le Roma e 12 fuaiupu muamua, le au sē ou te aioi atu ia outou tuuina atu outou tagata atoatoa, ia ua tatou iloa i ina. A o le fesili, o e ave atoa oe i le Alii? O faafefea ona e ave atoa oe i le Alii? Are you giving your whole unto the Lord? And how are you doing that? Are you with me? Are you with me? Tatou talanoa i le isi mea kau ke wha. Ia, ua la kou le kali mai ngā le lau saofai i lalo. Hallelujah. O le tofiga o le faifeau e aoao e faatonu, e faapoto ia tagata i mea tatau ona fai. So, o le faamanatuga o le mea ua tatou masani ai. Aumai e le Alii ia te au, e i ai isi tagata na ona inu lava o le faamanatuga, ai le tino, le areto, inu le toto o Keriso, ae le nauai i ai. Are you with me? Tatou i ai faatasi i ina. Te manao ina ia e lagona manu o le i ai le taeao. I want you to know and understand the Spirit of God while there is time. E le o uma tatou i nei i le ola e faavavau. I will be lying to you if I don't reveal that to you. A o le mea e finagalo ai le Atua, o tatou uma i nei e tatau na o. Ae ala na e le alu, e ala na ou le alu. Aua e mafai na ou faasoa ia te oe, ae le avea lea ma mea ou te alu ai i le ola e faavavau. Pe a ou oti foi ou te alu i le parataiso o le Atua. Na o lea e faalogologo ma fai. O le fai la lea fai mai tausi. O le tausi la, o le ave i ai o lou tagata atoatoa. Pe la o le tausi pe o le taeao nei o viiga. E te ave atoa i ai ia lou tagata i ai i la foi nei i lau faaneetaga ma lau viiga. E te iloa le mea na e te i ai i le taimi e te usu ai. Viiga uma ia na tatou sua i le taeao lenei. E te usu e lelei le Alii. A o le fesili, o e i ai i luma o le Alii lena ma e fai i ai e lelei oe? Pe o se pese tatou te usuina ona ua tatou masani ai? Are you really in the very presence of whom you are singing and adoring him by telling him, it is well, it is well? When you say it is well, you are thanking him right to his face that everything in your life is well because of his presence. A e pese na o lai te i luma o lona mamalu fatu e lelei, o ua e tau ia te ia, o oe ua e mafuta mai ia te au, ua lelei ai mea uma lava o lou olaga. O le uiga na o pesega. Ua le na o se mea e nofo filemu ai ma tapena ai isi vaega o sauniga. Aua afai o le tulaga na e fai ai ia osiga taulaga ma viiga, o mea e faifua. Are you with me? Are you with me? E lelei lava le tatou malamalama leaga ua leva ona tatou i ai. Aua ne i pei tatou o tupuaga o Aperamo. Ave uma i ai e le Atua le mamalu o lona Malo. A ua e silafiaina ua ou iloaina, e oo mai ia Isaia, ua matua faaletonu lava ia Isaraelu, faaletonu ma sa Iuta. Are you with me? Are you with me? O mea na o finagalo ai le Atua, ina ia aoaina ai tatou i vaitaimi nei. Mafuaaga foi na e le i afio mai Keriso i ai ina. Ae i le mataupu e 53 o Isaia, na faagagana ai e le Atua le perofeta lea, ma aumai i tagata Isaraelu ma tagata sa Iuta. Mea uma lava ua saunia e le Atua i se taimi o lumanai, 740 tilamo na momoli mai e le Atua i taliga ma loto Isaraelu ma sa Iuta. Mea ua saunia e le Atua mo latou, ona o le silasila mai o le Atua, ua matua agasala lava tagata. E fai viiga, e fai osiga taulaga, ae matua mamao lava ma le Atua. Tatou te i faatasi i ina. Tatou te i faatasi i ina. O le lotu e aoao ai le Tusi Paia. O Isaia, o la ua toe aumai e le Atua i le taliga o tagata ia, e le i ai latou i le vaitaimi o ai foi nei o Teuteronome. Aua o Teuteronome, ua agasala Isaraelu, faasiotia e le Atua le tupulaga lea na tuua Aikupito. Vaavaai i le Atua lena, o le Atua foi lena o Iulai le 2026. O lea ua alu le tatou faamanatuga. Toe faamanatu ia te oe ma au, feagaiga a le Atua ia, aua ta te taaalo i ai. Don't take advantage of the grace of God. Because while He is still abiding and present in our lives, if we are not faithful to His word, we're going to miss His grace. Are you with me? Are you with me? Isaia, toe fafagu e le Atua le lagi ma le lalolagi, lea na fai i o i fanauga a Isaraelu i le laugatasi o Moapi o le a sauni e faapena ona uia le Ioritana ma o e nofoia le nuu folafolaina. Fai mai le Afioga i le Atua i le Mataupu 30, le lagi e faalologoia, le lalolagi faalologo ma molimau. E oo i le a foi nei ia Isaia, ua toe aumai e le Atua molimau lena. Ae vaai le ata na i ina, fai mai le Atua, o ai ea na fai atu ia te outou tou te omai ma na mea e soli mai ai ou loto a ou lailoa ia te outou. Are you hearing the Spirit of the Lord? O e faafofoga ia i ina i le faailoa mai e le Atua lea ia te oe. Tatou te faatasi ia i ina. Te manao ena e logona le fetalai mai o le Atua ia te oe, o ta faamanuiaga ia mai le Alii. Mai loa le Atua, oh, ua le koe i ai se mea e koe fai ia te outou. Lea tautala ia Isaraelu i Matu, ma Saiuta i Saute. E uma le mataupu lena o Isaia, ua faatafeaina Isaraelu i Matu. O le fesili ai se a? Mea ia e maua i le le usitai. Mea lea e maua i le le faaloalo i le Atua. O tatou faafofoga i aoaoga ia a le Afioga i le Atua. Masani tatou faalogo i le 2 Timoteo 3 fuaiupu 16 fai faatasi ia. Ia. Tusi Paia lena o lea tatou te faalogologo ai i le aso lenei. Lea e lauga i totonu o le malu nei aso Sa uma lava. O le alofa tunoa lena o le Atua ua aumai ia i tatou. Ia ae vaai i ai, na faalogologo foi i ai le Atua lea e tasi. Le Atua lea na fai mai ia tatou i le Eperu 13, a o le fuaiupu e 8, ou te le liliu. I vaitaimi ia o Teuteronome, ou te le liliu i vaitaimi o Isaia, ou te le liliu le 2026, e oo foi i le faavavau. O le agaga lelei mai lena o le Atua ia i ina. Mea foi lena e aoao ai, o le taeao lenei o le taeao o le aoao, o le aoai, o le toe faapoto tatou. Aleluia. Afai na faatafeina e le Atua ia Isaraelu ma tafi esea Isaraelu e ala ia Asuria, aveese ai e le Atua ia Isaraelu mai aai e 10 i matu, ae aumai e Asuria isi tagata mai nuu ese, faanofoia ai lea o aai ma laueleele o ituaiga ia e 10 ia i ina. Lea ona taua loa lea i le feagaiga fou ua tatou faalogo o Samaria. E faapena foi ona fai e le Atua i o tatou olaga. Are you with me? Are you with me? Ae mulimuli lava lona alofa. Na aveese ina ia aoai ai. Lea la ua oo mai ia le taua o le aoaiga lea ia tatou i nei. Lea ua aumai le faaolataga ia te oe ma au. A ua e malamalama foi i ai, e susue le tusi o Faaaliga, la e fai mai le Afioga a le Atua, a o e fai taliga, o le a le mea e fai ai e fai taliga? Faalogologo i le a? Faalogologo i le mea o fetalai mai ai le agaga o le Atua. Mea na iloa ai lotu lelei. Lotu tatou te iloa e mafai ona tatou talanoa i mea la e tupu ai totonu o lou siosiomaga. Are you with me? Ou te lagonaina le agaga o le tapuaiga moni. Mea na ua ou faailoa atu ia tatou i lenei taeao, ua fai lava si sasi o si a tatou amio i lenei taeao. Ae le o tagata uma lava. Are you with me? Are you with me? So aua e te faasala i le isi tagata. A o oe tatou taitasi, tatou mafaufau, o e tapuai ea i le agaga ma le faamaoni o lo o manaomia e le Atua. Team, faafetai i lenei taeao, ae toe taumafai mai. toe taumafai mai. O musicians, taumafai mai, fai atu i le isi loa e a foi nei e mafai ona aumai o outou o faitotoa ia e muamua mo le Ekalesia. Right? Work together. Ia ina, faaaoga lea o mea faaili e aumai ai le mamalu a le Atua. O outou o failauga muamua po o ministers o le a foi nei o le Ekalesia. E ausulusulu mai isi, o isi tagata la e omai ua tuai lava na le iloa pe sau pe le sau, ae ulu mai i le mamalu o le Atua i i, ona o la outou auaunaga ua taapai mea uma. Are you with me? Are you with me? Aleluia. 53, Isaia 53. Manavaga mai loa le Atua i ina le Isaia 53. Lea na ou fai atu 740 lea e tusia ai Isaia. Ae 740 tausaga faatoa toe fanau lea o Keriso. So e 740 tausaga, a o lea ua faailoa e le Atua, le Isaia la lea e 53, a o lona fuaiupu e 5. Fai mai, na manua o ia ona o a tatou amio leaga, na faamomomoina o ia ona o a tatou solitulafono. O le aoaiga e filemu ai tatou, na ave e le Atua i luga o Keriso Iesu. O lou saolotoga la ma lou saolotoga, ua uma ona aveesea e Keriso. All that burdens us has already been taken by Christ. He knew this day so many years ago, 2,000 years ago. Aleluia. Na iloa foi e le Agaga Paia, ou te faasoa ia i tatou i le mataupu lea i le taeao lenei. Are you with me? Tatou i ai faatasi ai i ina. Fai mai, a o ona faalavalava foi, ua malōlō ai outou. O i e te vaai ai, so o se aso e te faapena ona e talia ai le faamanatuga lea. Fai mai le fetalaiga a foi nei a le Afioga a le Atua e ala ia Paulo i le Ekalesia faaletonu lea i Korinito. Manatua le taimi lea Korinito, o la e fai viiga, a ua pei lava o le tatou taeao lenei. Are you with me? Ae o le mea la lea tatou, e le o i ai se feeseeseai i totonu o le tatou Ekalesia. Ae pau le mea lea tatou, ua i ai le faatalale, ua i ai le faatamala i le tulaga ua na o le tatou omai lava i lenei taeao, o tio foi lea malo le au foi nei a le o le peleti ai i ina, a ua leai se fiafia e sau e ave le faafetai ai i le Atua i ai i ina. Are you with me? Are you with me? Tatou vaavaai ai i ina i le tusi lea o lea e aumai e le Atua ia te oe ma au. Fai mai, o ona faalavalava ua e malolo ai, o aso uma e te talia ai le tino lea ma le toto i Keriso. Fai mai Keriso ia fai ma faamanatuga. So e faamanatu ai foi la oe i le taeao lenei, o le taimi e te taulimaina ai le areto lea ma le toto lea, ia e iloaina ua faamamaina oe, ua faamaloloina foi oe. Ua faamaloloina i tatou uma lava. So o lau faafetai, e te taumafaina le areto, ua fai mai Keriso, o se ai i lou tino e maua e ia le ola. O se foi e inu i lou toto, ou te toe faatu ia te ia mai le gataaga. So i le taeao lenei, ua e sauni mo lau faamanatuga. Ia e vaavaai ai lena, o le taeao lenei, o au gasegase na i ai, o au faaletonu na i ai, o le toto lea ma le tino o Keriso e faamanatu ia te oe, ua uma ona aveeseina e Keriso. By his stripes we are healed. O le mea ua uma ona faia. E te le toe valaau ai i le taeao lenei, le Alii faamalolo mai ia te au. Sometimes our prayers are wrong. E isi tele o taimi o le matua sese lava o tatou tatalo. La e fai mai le Atua faamalolo mai, a la e fai mai le Atua, o le a le molimau a Isaia e 53 a o le fuaiupu e 5. Fai atu loa lea, Keriso, a e lagona lou mai, fai atu Keriso faafetai, e ui ona ou faalogoina ia mea ia o lou tino o lo o faapena ona tiga ma puapuagaina ai, ae ou te faafetai ua uma ona e tauaveina i lou tino o ou faalavalava, o ou tiga ma ou mai. Ua ou malolo e ala i ou faalavalava. Faafetai mo le taulaga pati. O i ina lea i le taeao lenei, o ai lava le i i, o i ai ni ou faafitauli ma i ina, na aveeseina uma e Keriso. Ae vaavaai i aoaoga a Ioane Evagelia fai mai Keriso, ou te avatu ia te outou le filemu, lou filemu, le filemu o Keriso, e le pei ona avatu e le lalolagi. I will give you peace, not as the world giveth. But I give you my peace. Le filemu lea o Keriso. O i te vaai ai, o le faamaoniaina ia o manavaga ia, po o perofetaga ia a le Atua, lea na aumai o le feagaiga tuai. Mamao ia o le mea na logo mai ai e le Atua, le leleiga lea ua maua e oe ma au i le taeao lenei. I've been praying a whole week for this communion. A o le mea lea na aumai le Alii ia te au, ia aoao ma faailoa ia te oe, o le taeao lenei, o nai ou aao, pei ona e alu i le fomai, aumai e le fomai lau fualaau. Ia e iloa i ina, o lo o i ai le isi fualaau e sili atu nai fualaau uma na, o le tino lea o Keriso ma lona toto. Ae vaavaai i aoaoga le Ioane mataupu e 6, o le mataupu na o le umi ia. Ae ae vaai ma le 53 seia oo i le 56, na ua faamanino mai lava e Keriso i ina mea e fai e lona tino lea ma lona toto. Are you with me? Are you with me? O mea lea e te iloa ai le alofa o le Atua lea. Po o le a lo tatou vaivai, e pei o le taeao nei o tatou vaivai lava le tatou omai. Ae o la e i ai lona alofa tunoa. Lea e i ai lona alofa tunoa. Fai mai ia Salamo, olioli lava outou i le Alii, ona faia lea e ia o mea e Salamo lena e 37, fuaiupu e 4, mai aua tou te faameo. Don't fret because of others, but rejoice in the Lord. And when you do that, the Lord will grant you the desires. Mai ai ori ori ai le Alii, e aumai e le Alii le mea e manao ai lou loto. Ai sau Keriso i le mataupu e 15 o Ioane o le a alu e maliu mo oe mo au. Ae fai mai le fuaiupu e 7, a outou tumau ia te au, a tumau foi lau upu ia te outou, o mea uma tou te mananao. O mea uma tou te mananao ai, fai mai Keriso ia i ina, ou te faia mo outou. Are you hearing the blessings of the Lord? E leai se mea e vaoia i Keriso mai ia te oe ma au. A o le faalavelave, na ona tatou tautala i isi taimi, ae le o i ai le tagata atoa. Our fault or the gray areas of our lives is that we can recite and we can memorize scriptures, but our hearts are not in it. Mea na fai mai le Faataoto e 4, 20, 21, 22, atalii, faalogo i mea ou te fai atu ai. Ua'i mai, o kau faa-Samoa, kau faa-Samoa foi. Atalii, faalogo i mea ou te fai atu ai. Faalologo pu o lou ulu i mea ia ou te, ou te fai atu ai. E le ni upu masoa. Mo mea o upu o le a foi nei o le naunau. Aua a fai atu ia, ma ua'i mai. A fai ou fia sa fai atu e ua'i ae le o ua'i lava. E pei o le taeao lenei, o le upu la lena e tatau ona avatu. Faalogo mai pu ou taliga i mea ia ou te fai atu ai. Ma ia aua ne i tea ma ou mata. Ua e vaai i mea lea e manao ai le Atua ia te oe. The totality of our attendance to His word. Lou tuuina atu atoa. That's how you worship the Lord and that's how we obey His word. E le gata i le faalogo ma ua'i ai taliga ma tautalatala i ai le gutu. Na na aoaoga na na ave i Iosua, mai aua le tea le upu lea ma lou gutu. Mafaufau i ai i le ao ma le po, ma ia anaana e fai, e manuia mea uma lava. The grace of God. Are you with me? O le lelei lena o lona alofa. Ae fai mai ia loa ia Paulo ia Korinito, Korinito, o le mea lena ua tele ai lea ina mama'i isi. Faafofoga la i le upu lea. Fai mai mama'i, le Ekalesia i Korinito, te tele lava tagata o la e ua e ai le tino ma inu i toto o Keriso, a o la lava e mama'i. O le fesili aisea? Na e tali ai lava le mataupu lena e 11. Amata mai le fuaiupu e 26, 30 mai, ona tou te aai faale, faaletatau. Le a le uiga o le ai faaletau? Na ona avatu lava o le arresto, ia inu, ia, ia, ma, ia e toe sau e vaimau ua le, le, le totoe isi uaiga ai, ia e toe sau inu pei o se, ae te le o taliaina i le agaga faafetai ma le agaga talitonu. Fai mai ua le gata ina mama'i isi, a foi ua feoti isi, po o la e momoe isi. A, ae fai mai, ia ao ona outou fefaamasinoa'i lava oe ia te, ia te oe. So, o le taimi lenei o le taimi e te faamasino ai lava oe ia te oe i le taeao lenei. O le uiga o upu o le faamasino e te vaavaai, po o a mai lau mafutaga ma lou Atua. It's good that you're here this morning, but it's much, much more than just coming. Are you with me? E te alofa ea i le Atua lea. La le loloto lou alofa i le Atua. E faafefea ona e faamatala ma ou faamatala lou alofa i le Atua lea. Faigofie o le auala e manao ai tamā ma Keriso mo oe mo au. Fai mai, afai tou te alolofa ia te au, tausi. That's all he's asked. If you love me, obey my word. O lou alofa lena. Po o le a le tele o lau taulaga e ave, ae le faia i le alofa. O galuega e faapena ona maumau. A o le taeao lava lenei o fetalai le Alii ia te oe. Mai Keriso, o lou tino lea, ua outou malōlō ai. Auā na ou tigaina ona o outou. He was bruised for our iniquities. Because of his grace for us. So vaavaai lea ina ua uma ona ia tauaveina o tatou faafitauli. Faafetai Tama. Ua faaumiumi la matou, la matou faasoa, auā ua matou lagona i le aso lenei le moni o lau avei na e aumaia ia i matou i le tausaga lenei. E te le tuua lava i matou po o a o matou uiga, o a matou aga e fai atu ia te oe, e te le tuua lava i matou. Wow. What a love. What a mercy. And what a grace. Faafetai ai lea Tama, e te le o tuulafoaiina i matou. E te le sasaina i matou ona o so matou faaletonu ma so matou vaivaiga. Ae matou te faapea ifo ma le aposetolo nuu ese, a matou vaivai, ona matou malolosi ai lea. Aua o i matou te iloa ai, ua lava lou alofa tunoa mo i matou. Faafetai i lou mafutaina o i matou i le taeao lenei. Faafetai i lou faamanatu ia i matou, ua uma ona e aveina o matou vaivaiga ma o matou tiga ma o matou faaletonu. O ou faalavalava foi ua matou malolo ai, matou lagona lau faatonuga, matou te tausi foi ai, matou te faamanatu ai lea i le taeao lenei, o i matou o tagata ua faamanuiaina, ua faapaiaina, ua faauuina, ua e faamaloloina, matou te faatali ai foi lea ma le mautinoa, le a lava le aso e te afio mai ai, e siitia i matou, auā ua e aoao mai ia i matou i lou lava finagalo, lo matou Atua. Faamanuia ma faauu i la matou osiga e ala i lou faamanatuga. We appreciate this opportunity once again to partake of your body and your blood. They are testifying to the total cleansing and redemption of our lives. Ua e molimau lou toto lea, e molimau lou tino lea, le areto lea, matou te maua ai le ola faafouina i le taeao lenei. Faapaiaina ma e faamamaina Agaga Paia, ina ia faapena ona faamaloloina ai lea o matou mai uma lava, ma faasaolotoina ai matou mai noataga o manatunatuga o matou loto, o lo o tetee pea i au faamanuiaga ma lau faauuga. Faafetai lo matou Atua, e ala ia Keriso Iesu, Agaga Paia lou mafutaina i matou le viiga, le faafetai ma le faamanu, ae tatou alalaga ma faapea atu. Tala le tatou faamatu. Sauni o le a tufatufaina atu. Na ou talosaga i le worship team e tapenaina le viiga e 144 a le Lamosa e fai ma tatou faafetai. A o e faatali mo lau areto ma lau uaina o le toto Keriso. Avea le pese lea ma au faafetai i le Atua i lona faasoa mai ia te oe ma au i le taeao lenei. Avea foi le viiga lea 144 ma au tatalo. Songs, not only they are songs, but they are also prayers. There are times that songs are also prayers. So you don't have to say another prayer, but you sing that song as a prayer unto the Lord. Pēlā o pese lea. Fai mai, ua soona olioli nei lo'u loto iā Iesu, auā ua e faaola ia te au, o le mea lea ou te pese ai i le pese fou. Are you with me? Aua le lagiina ona e te masani ai i le pese, a e lagiina ia i ina ona o le agaga faafetai lea. Fai mai le tusi sii a le Lamosa e ana le viiga lea, aumai ma le Filipi e 4, a o le fuaiupu e 4, Ia outou olioli i le Alii, aua le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. Ua fetaui lava le viiga lea ma le pese lea ma le tatou taeao lenei. Aleluia. Aua e te ita ia te au, a ia e faafetai i le Alii ona o au. Aleluia. So pe te ita la ia te au, I'm okay, I can handle that. Aleluia. A o le faanaunauga ia te oe, ina ia e lagonaina le mea la e naunau mai ai tama ia te oe ma au. Are you with me? Fuaiupu lona lua, o le tau totogo ae o laau. Ua e vaai o le mea te maua i le areto ma le toto lea. E pei oe o le laau ua totogo ae. Ua ia toe oso le isi moemoe fou. Le laau gana ua tau na sauni e tuu i lalo. Ae na toe talosaga lava ia le tausi fanua i le mataupu e 13 o Luka fai mai, tuu mai lava se isi tausaga se tasi, se i ou toe lokea tasi ai lava le ekalesia lea. Ae toe sau loa le tausaga o luma, e le suia ia ona tuu loa lea i lalo. Are you with me? Se talie mai. O la e whao. Talu lou ola ua fai nei, talu lou alofa ia te au, ua mu'a mea, ua e vaai, o le mu'a, oi, o le mea nice. O le mu'a, o le mea matagofie. Ia ua alu si tinā ia Persia, ua, o le tagata fai faatoaga, e fiafia i mea mu'a foi le mea fou e oso mai. Ia tupu olaola mai, pei se pama ua totō. O Iesu la le pogai. E ala ona e pei o le pama ua totō, ona o Iesu Keriso e faapogaia pe faamafuaina. Mafuaaga foi la na e te pese ai le pese fou. E makapaū lava tatou ekalesia i lenei taeao alii ia ina. E aoga foi le makapaū ke iloa le mea e avatu ia te oe. Sau loa le fuaiupu mulimuli fai mai, o mea i la le olaga nei, atoa ma le atalii, o lou lea tofi lea e lelei, ua mau. Ua e vaai le aoga e ese le oa o upu o lenei pese, a o tatou a usu a, na o le usu a, na o le lagi a, ae a o le taimi lenei, Papa Toetoe Emanuele Christian Ministry, pese le agaga faafetai, o oe o le pama ua totoina e le Atua i le taeao lenei. E faapena foi lea ona lauola, lauuluolaola lou soifua ma lou olaga. Faafetai, auā o le areto lea, o lou faamalologa lea, o tatou mai uma lava, ua uma ona faamalolo. By his stripes we are healed. Hallelujah. Faafetai team. Let's worship him. A o la tufaina atu. A maua ona taofi lea, se i o tatou talia faatasi. Ese le agaga faafetai. Talu lou alofa ia te au ua mu'a mea lelei. Pese, pese, Aleluia. O lo'u agaga oe Iesu o le faaola mai ua ou olioli ai. Ia tupu o la ola mai te pama ua toto. O Iesu la ma le poga o la'u amio fou. Pese, pese, Aleluia. O lo'u agaga oe Iesu. O lana fetalaiga lea ia te oe ma au. Fai mai, o o'u faalavalava ua outou malōlō ai. Ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Ia outou manatua ai, ua uma ona ou faamalōlō ia te outou. Ua tusia foi outou igoa i le tusi o le ola. Tatou talia o ia i le agaga faafetai. Let's receive him with thankfulness. O la ea sa matou upu e fai nei mea. Auā ua faaali lou mamalu, ua faaali lou mafuta mai. Mea lea, o ai lava se faasagatau mai ia i matou, e lē manuia lea. Auā ua e aumaia ia i matou o le pule ma le tofi ma lau amiotonu matou te faatonu ai mea nei. I thank you because you have given us in the inheritance, Almighty God. And by your righteousness, we command every infirmity over our lives, every weapon formed against us. And also you have promised that when you are with us, great I am, who can be against us? Matou faafetai ai lea i le taeao lenei, auā ua e toe faamanatu mai ia i matou, o i matou o fanau o le amiotonu. Ua e faamanatu ia i matou, o lē ai lou tino, o lē inu i lou toto, e maua i latou le ola e faavavau, e te toe faatutū foi ia i matou i le aso gataaga. O i matou na o lo o i ai le taeao lenei, le malu lenei, faapea foi ma i latou o lo o matou ositaulaga i luga o lenei live i le taeao lenei. O le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga matou te faafoi atu ai, aua e le masalosalo o matou loto i au manavaga. We never doubt your word, Almighty God. For not only that you have declared, but you also watches over that word, so that no weapon that tries to rob us of that blessings, they can never be able to do that. So faafoi atu ai lea o le viiga ia te oe. Lo matou Atua, lo matou Alii Faaola Iesu Keriso, Agaga Paia lo matou fesoasoani, ae tatou alalaga ma faapea atu. Ave se taulaga pati e viia ai le Atua, ia o le a aoina ia ipu o la tatou faamanatuga, ia ae faasauni lau taulaga. Le a se mea ua e filifili e ave i le Alii, le taulaga o le malosi, ia ave le agaga faafetai. Whatever you're prepared to offer unto the Lord, give it with thanksgiving. Ave ma le agaga faafetai. Ia ave ma lou iloa e toe faamanuia mai ai le Atua ia te oe. O le taeao foi lenei o le tatou fatu o le faatuatua. So ave nei mea uma lava, aua le faia na o se masani, ae fai le agaga faafetai. O lo o i ai ia faamanuiaga ua saunia e le Alii mo oe. O le mea ofoofogia na i le Atua. E le aumai e le Atua manavaga ia o ana afioga e tau ina pei e faatosina atu ai tatou. Ae leai, e aumai ona o lona naunau, e tele mea o lo o i ona aao e manao e sasaa mai ia i tatou. Ae o lo o vaavaai mai le auala tatou te faatuatua atu ai ia te ia, ma talitonu atu ia te ia, ma faia ai lea so fai le agaga talitonu. Tatou tausi ai lea i ana poloaiga. Vaitaimi nei e i ai aoaoga o lo o ua i ai i luga o le o le a foi nei o luga o le media. Fai mai o le mo le agasala ia le sefuluai. Aua e te faalogo i ai mea na. Afai e te talitonu i le 2 Timoteo 36, o Tusi Paia na aumai e aoao ai tatou, o i ina e te faalagolago i ai. Aua e vaai finagalo o latou ia i ina, fai mai Keriso, 24 Mataio, fuaiupu e 35, e mavae mea uma lava, ae le mavae lau upu. So afai la ua fai mai tagata o le lalolagi, o tagata soifua e pei o oe ma au, o le agasala le mea na, ma e le o se mea e finagalo ai le sefuluai. Ia, mafaufau lea po o ai e te faalogologo i ai. A o lou lagona, e fiafia la tagata foi ia mumusu e foai i le Atua. Ia, mea musu lava oe, e leai se mea fai ai, aua e le mativa le Atua. Ua maua kako kau, a kako saogi, a kako lafo loa. Team, let's give to the Lord. Tama talia la matou osi ngā taulaga, a o e silafaga mai ai. Sauniuni ma tapenapena aiga taitasi ma tagata taitasi. E faamanuia atu ia te oe i fua o le malosi na e aumaia ia i matou le vaiaso ua tuanai. Matou te fai ai le agaga faafetai ma matou vaavaai ae ia te oe, a o e toina pupuni o lou nofoalii o faamanuiaga ma sasaa mai ia i matou taitoatasi le taeao lenei, ae foi atu ai le viiga ia te oe lo matou Atua. Aleluia. Ia, omaia, omaia, omaia. Faamanuia le Atua. Yeah, yeah. Le ua maualuga Amaia o le mau Le upu moni ma le ola Ua whamaua ai le sa. Ave la i o le taulaga pati, ave le taulaga pati. Faafetai ai le Atua i lau taulaga foai i le taeao lenei, o lau mea foi la ma lau mea e fai. Vaiaso lenei tatou o olioli ma faafetai i le Atua, aua o la e maofa e sasaa mai e le Atua ia te oe. E le gata o tupe, ia e i ai foi isi tagata e aumaia e le Atua i lou soifua ma lou olaga e faamanuia ai ia te oe i auala eseese. E le faatuai mai lava le Atua e tusa ma mea na ia. Na ou fiu e faatali se tali mai ia i ina i le faaiuga lena, ae le afaina. Ua tele mea tatou te le iloa po o le a le mea o lea a, ua matua ofoofogia le agalelei o le Atua. O le taeao lenei ua sauni le susuga i le aoao, le aoao fesoasoani, o ia o le fofoga fetalai o le Atua, o le faifeau o le upu o le Atua. Ua fai mai le Afioga i le Atua, o lau upu e lē fo'i fua mai lava ia te au, auā ou te matamata i ai. Listen very carefully to what God is saying to us. Every time the word is going to be taught or preached, God is also there watching that word being fulfilled and manifested in our lives. So o le taimi lenei, a o sauni le susuga le aoao fesoasoani e, e manavaga mai le upu lea le Atua, o la ua i ai fofoga o Ieova. Are you with me? Are you excited? You excited? O le, o le lua tupu, mataupu e ono. Ua akuaku vale a le, le aiga o, o, o Elisaia, auā ua siosiomia e le fili, e Suria. A o la e moe le perofeta. Sau le auauna fafanu mai, Saia, le aso lenei oki ai tatou. Faamatala ia Elisaia le mea la e tupu. O le mea lea ou te faamatalaga i, fofoga o Ieova lea e i ai i. Are you with me? I'm telling you the story in 2 Kings chapter 6 so that you can see the eyes of God that's upon us, that you can see the declarations of Isaiah 55 verse 11. Are you with me? La e silasila i ina fai mai Elisaia, alu, auā e sili atu le toatele o e o lo o faatasi ma, ma i tatou nai lo i latou na. Go. Go because there are so many of the heavenly hosts that are with us than that army. Alu loa lea o le auauna, susue atu le pupuni o le faleie, ae vaai atu ua tatala i le Atua le lagi, ae vaai atu mata o le auauna lea. Oka oka e kariota afi. Kariota afi ia na faaali e le Atua iā Elia, lea na ave, vaai, vaai le minoi o le Afioga a le Atua, e fefaauouoai mea uma lava. Lea la e aumai e Elia, la iloa e Elisaia. Auā na fai atu Elisaia iā Elia, Lia, faalua mai lou, lau faauuga. Ae fai mai Elia, Saia, e, kua ma, si sa fai mai foi, si sia matua tele lava le mea e te manao mai, e leai sau mea e mafai i ai. Ae vaavaai ae, vaavaai ae. Vaai, ae sau le, le auauna lea, aumai le mea o la e popole ai, ae fai mai Elisaia, alu vaai, sili aku. Aleluia. E i ai mea ua fofogia o le a faia e le Atua mo oe mo au. E ala i lana failauga i le taeao nei. Tuu faatasi ai au, tatou faafeiloai. Team, let's usher in the anointing again. Hallelujah. Hallelujah. Faamanuia le Atua le upu faauu lenei taeao. Sisii atu aao i le Atua i le taeao lenei. O lau alaga. Lou Atua e. Lou Atua e o au lenei. Te ofo atu ou olaga mo Iesu. So se feau te augofi e fai a pea. Lou Atua e talia o lau taulaga lea. I sii ou aao i luga i le Atua lenei taeao. Tama, la matou tatalo lena i lenei taeao faapei ona aumai e tama aposetolo i lenei taeao e ala iā Elisaia i lana auauna. E lua o Tupu le mataupu e 6 fuaiupu e 17, o matou naunautaiga na le Atua se i faapupula mai o matou mata. Faapei ona e fetalai ia Elisaia, faapupula mata o lana auauna, ia faapena ona e faia ia i matou lenei taeao. Lord, fulfill that scripture that you gave through the apostle this morning, Mika Langavale. Father, open our eyes, open our spiritual eyes, open our hearts so we may hear from you. So when we leave this place, we're not the same when we arrived. In Jesus' name, and we all shout. Amen. Suafa o Iesu Keriso e alalaga, le nuu o le Atua ma faapea ane, ia faapao lau pati e ave le faafetai i le Atua, lala i lalo i le mamalu o le Atua. E ese le matagofie o le Atua i lenei taeao. Faaauau le faasoa. Is there a little echo here, team? Faaauau le faasoa i lenei taeao i le agaga o le talanoa. Faapei ona aumai e tamā i lenei taeao e faasoa e talatalanoa. Te le lauga atu, ia ae ta te talatalanoa i le matagofie o le Atua. Amene. Tatou o i le Afioga a le Atua i le Tusi o Roma. Tusi o Roma. Ua i ai mau o le Afioga a le Atua na tatou faalogoina i lenei taeao. Let me know if I need to go to the back. I'm happy to go to the back, to the top. Hallelujah. Ua manino mai lau faalogo. Oh, that's better. Ah. Roma lona mataupu e 8. Roma lona mataupu e 8. Tatou te faitau mai le fuaiupu muamua, faagata lea i le fuaiupu e 6. Oi lea, faagata le fuaiupu i le fuaiupu e 8, 6 muamua seia oo i le fuaiupu e 8. Roma lena lona mataupu e 8, fuaiupu muamua seia oo i le 8. Ia ona tatou sii foi lele, toe foi mai lele le amataga o Roma lona mataupu muamua. Afai ua maua le Roma lona mataupu e 8, fai mai amene. Amene. Ia uma ona tatou toe foi mai lele fuaiupu muamua, o le mataupu lava lena o Roma. Ia, e tasi le tatou sauniga le aso lenei. O lona uiga e taumafai e momoli atu le afioga folafola a le Atua i gagana e lua e faamalieina ai e le gata o le tatou sauniga Samoa, ia o tatou fanau, ia aemaise foi latou o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi. Ekalesia Samoa, tatou faitau faatasi le Roma e 8, amata mai le fuaiupu muamua, ia. O lenei, leai se faasala i e o iā Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino, ae i la le agaga. Auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua iā Keriso lea. Ua tuusaunoa mai lea ia te au nai le Tulafono a le agasala ma le oti, auā o le na Tulafono, ina ia vaivai ia ona o le tino, ua faia lea e le Atua i lona auina mai o lona lava Alo, ua iloa taulaga foi mo agasala, na ia faasalaina ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou o e le savavali i la le tino, ae i la le agaga. Auā o e i la le tino, e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga, e loto atu i mea a la le agaga. Auā o le loto i la le tino, o le oti lea, a o le loto i la le agaga, o le ola lea ma le manuia. Auā o le loto i le tino, o le ita lea i le Atua, auā le usiusitai i le Tulafono a le Atua, e lē mafai foi ai. O i latou foi o i la le tino, e lē mafai ona fiafia i ai le Atua. Haleluia. Tatou te toe foi mai toe faitau nisi fuaiupu nei na tatou faitau ia le mataupu muamua o Roma. Na le faitau lava le fuaiupu muamua, 2 ma le 3, ia ona sii lea i le fuaiupu e 15 ma le 16. Romans chapter 1, 1, 2, 3, make it 4, and then we will shift to verses 15 and 16. Our English service family, our young people, follow your Bible or follow the screen. Ekalesia Samoa, afai ua maua, tatou faitau. Ia. O au, o Paulo, o le auauna a Iesu Keriso, na valaauina e fai ma aposetolo, ua tofia e tala'i le talalelei a le Atua. Na ia mua'i ta'uina mai e ana perofeta i Tusi Paia, i lona alo Iesu Keriso lo tatou Alii. Nau i le aiga o Tavita, i la le tino, o le na faasino tonuina mai o le alo o le Atua. I le toe tu mai a ie ua oti faitau pea, ua matou maua mai iā te ia le alofa tunoa ma le faiva o le aposetolo, ina ia iu Haleluia. Sii le fuaiupu 15 ma le fuaiupu 16. Mataupu lena e muamua, faitau, o le mea lea ou te naunau ai, ia ou folafola le talalelei ia te outou foi o i Roma, auā ou te lē mā i le talalelei iā Keriso, auā o le mana lava lea o le Atua, e ola ai i latou uma o e faatuatua, e muamua atoa ma le Eleni. Fuaiupu 17, auā ua faaalia mai ai le amiotonu a le Atua i le faatuatua, ina ia faatuatua ai, ei ona tusia, e ola le tagata amiotonu le faatuatua. Faitau le fuaiupu 16 toe faitau ia, auā ou te lē mā i le talalelei iā Keriso, auā o le mana lava lea o le Atua e ola ai i latou uma o e faatuatua. Aleluia. Aleluia. I le fuaiupu e 15 nana e maua ai le upu lea na ou faalogo ai nei i le taeao, lea na fai mai le tamā aposetolo, ia o tatou naunau. Na e lagona? Naunau. Fai mai Paulo i i, o le mea lea ou te naunau ai ia ou folafola le talalelei ia te outou foi o i Roma. O le aposetolo nuu ese le fou i lau faalogo, le aposetolo o Paulo, lea na faaolaina ina ua la fetaiai ma Iesu Keriso i la malaga i fea? I Tamaseko, i le mataupu e 9 o le Tusi o Galuega na i ai i ina. Lea na ia faailoa mai i le mataupu muamua o Roma, lea ua ia tau mai ai lona tagata o le aposetolo na filifilia e Iesu Keriso. Amene. Aleluia. Ua ou faitau nei le, le, le tusi nei o, o Roma. E ese le, ese le oa ma le matautia o nei tusi o Paulo. O le fuaiupu o le mataupu e 8 lea na avatu ai le, e masani ai tatou, e masani ona matou faamanu faaaogaina e matou ia le aufai faamanatuga, susuga i aoao ma le susuga i le tama aposetolo. E tauloto e i tatou le mau lea a Roma lona mataupu e 8 fuaiupu muamua, e leai se faasala i e o iā Keriso Iesu. Ah, there it is. Romans 8 verse 1. Therefore there is now no condemnation to those or for those who are in Jesus Christ. Matauina i le aposetolo lenei lona naunau ma lona fatu atoa i le talalelei. Amene. Masani na fai le tala lea i luma nei i le pule laa. E le mafai ona ou avatu se mea o lo o ia te au. Fai mai le molimau o Paulo, lea na e faitau nei i le muamua fuaiupu 15, fai mai, o le mea lea ou te tautino atu ai, ou te le mā lava i le talalelei lenei. Yeah. Ou te le mā i le, tau, i le talalelei lenei. E mafai ona ou avatu o se folasaga e malie i le faalogo, ae te lagonaina e le o i totonu ia te au. I can give a statement because it's a common statement. It's like a throwaway line because I copied it from somewhere else, like many statements. But if you don't feel it, it doesn't mean much, does it? E leai sona malosi. Ah, e leai sona malosi. Ai lou vaavaai i le tama lenei, i le aposetolo lenei o Paulo, o le tagata lenei ua matuai mausali lava lona talitonuga. Leai se maluelue, leai se fefo'ifo'ia'i o Paulo i lona talitonuga. Ia, a lea foi na tatou talanoa muamua i le isi taimi na ou tulai ai na ou fai atu, o Paulo, e mulimuli mai. Na muamua atu le au aposetolo lea e taua o soo Iesu Keriso na i ai faatasi ma Iesu Keriso, a o Paulo e le i ai faatasi i ina ma Iesu Keriso. Ae ina ua faaolaina ia Paulo le aposetolo, e te lagonaina le fatu atoa ma le agaga atoa o le aposetolo lenei. Mai o au ou te le mā lava Roma e faailoa atu le, a foi, e tala'i atu le talalelei lenei ia te ai, iā Iesu Keriso. Amene. O tagata talitonu nei i Roma, i tusitusiga ma molimau a i latou e malamalama ma atamamai i le aoaoina o le Afioga a le Atua. E le i, e le o se, e le o se lotu na, na fanau mai iā Paulo, pe o ia na faatuina le lotu nei Roma. E te maua le amataga muamua, fai mai, o lea e ave le tusi, ae le i feiloai ia Paulo, Paulo i tagata Roma nei. E le i feiloai ai. O le fesili, o ai lana faatuina? Faafetai lava ua e fesili mai i le taeao lenei. Aua o le manaia o le fesili, o le isi mea e manaia ai le tusi a Roma, e tele lava ina fesili Paulo, ia toe tali lava lea o Paulo. O le manaia foi lea o le Tusi Paia. A ou avatu se, se fesili i i, o fesili lava lea i totonu o le Tusi Paia, tatou te tau le o fua la i fafo atu o le Tusi Paia e, e sue le tali, o lea lava i totonu lava o le Tusi Paia le tali. So o se fesili lava, o lea lava e i totonu o le Tusi Paia le tali. Ae foliga mai ina ua oo mai le Agaga Paia i le tusi e lua o galuega, e te maua ai i ina le tusi e lua, o i ai tagata na i ina i le tusi e lua, o le ai ma tagata Roma. I le taimi lea na pau ai le Agaga Paia ma fanau ai lea o le Ekalesia, po o le Ekalesia, po o le lotu lea ua tatou i ai i nei, e i ai tagata na i ai i ina, fai mai o tagata Roma ma tagata Iutaia. O le talitonuga, E pei lava o i latou ia ina ua toe foi i o i Roma, o latou ia na o amata le lotu po o le Ekalesia i Roma. Amene. Amene. O le mea la lea e manaia ai le aoaoga a tamā nei i le taeao. Auā la a lelei le tatou faalogo i inei, o le faleaoga lenei, e mafai ona o tatou o ese atu i faitotoa o le fale lenei, ma avea i tatou ma tagata e o e tala'i atu le talalelei a Iesu Keriso. Pe afai lena, e mautū ma mausali lou talitonu i le talalelei lea a Iesu Keriso. Aleluia! O le autu o le tatou mataupu i le taeao lenei, ia mausali, fai mai mausali, ia mausali lau molimau iā Iesu Keriso. E mafai foi ona e faapea ane, ia mausali, mausali lou talitonuga i le faaolataga. Be steadfast. Be convicted in your testimony about Christ. Like the Apostle Paul, be steadfast. Be convicted. Become convicted about or with your testimony about Christ. Hallelujah. I lauga a le President i le vaiaso lea na tea nei lea na tatou talanoa ai, ua toatele ia, ua tele le saito ae ua toaitiiti le aufaigaluega. Tele le saito, toatele i latou e manaomia, ae toaitiiti le aufaigaluega. Ha. Ia, e, e tele fesili e tuu i ai na, ia e, tele, e tofu foi le tagata ia ma lana tali. Ae te iloa a faapea e, e te e alu e te faatau, ae te maua atu mo se faataitaiga, te alu i se fale meat, po o le Kmart, po o se fale e fai ai se sale. Ia o L'Oreal sa fai le latou sale ananafi. Ha. O L'Oreal o le fale foi lea e faatau ai fanu manogi. Ha. The duty free shops. O le taimi e te faalogo ai se mea faapena, e te sau lava e tau mai o la e fai le sale i o. Ae afai foi e te alu e, e te alu e faatau se meat ae ua e alu atu ua taugofie a, ha, e te sau foi e tau i kou aiga, ei, vaai le shop la i o i Otara ua taugofie le meat, e taugata le turkey day o o i Magele. Ia leaga o Magele o le nuu folafolaina e fai si taugata o mea i ina. A o o i Otara o la ua pau ai foi lele tau i ina ona e faapea loa lea, o ia i ina o la e A, ia pe faatau foi ia sau taavale, po o sau TV, ia po o sau speaker, o le a lava se mea e te alu e, e te lagona ua e faamanuiaina ai oe. O le a le mea e oo mai ia te oe? E, e te fia alu e tau atu, a, e logo atu i lou aiga, a, o le mea lea ua e, mani, lea ua e manuia ai i le tino. Ae faapefea la le faaleagaga? Tatou te le maua lelei le, a, le loto lena i le tatou faaolataga. A, e kau ke, kau ke le o atu e ka'u atu foi lele ua tatou faaolaina. O le fesili pe aisea? Pe le o le mafuaaga ona ua e le mausali lo tatou talitonu, e le o mauaa A, e le i mamau aa o lo tatou faatuatua i le Afioga lea a le Atua. Amene? Aleluia. Ua o le tala a Paulo i i, e ese le matautia o le toasa o le Atua i le mataupu muamua ma le mataupu e lua. E oo loa le mataupu e tolu ua liliu loa lea fai mai, e le o le Tulafono, e le o galuega, a o le alofa tunoa o le Atua. O le a le uiga? Fai mai na tatou maua fua e leai ma se tau, a lea na totogi e le Atua e ala iā Iesu Keriso. Yeah. We received salvation free. Freely given. Ah, a le tatou faitau i le mataupu muamua, o fuaiupu muamua, 2 ma le 3 i le mataupu e 8, fai mai, ua tuusaunoaina i tatou. O le a le uiga o le tuusaunoa? Ua tuusaoloto. Ah, we have been set free, therefore there is no condemnation to those who are in Christ. E le mafai na alu a le mataupu e 8 lea na o ia. You cannot read chapter 8 by itself. We need to go back to 1, 2, all the way up to 7 to understand the law lea e faasino i ai ia le tusitusiga lea a Paulo. O le aoaiga o le Tulafono, o le malosi lena o le agasala o lo o le Tulafono. E soli loa le Tulafono, o le a le mea ua tupu? Ua agasala le tagata. Aia. O ina e i ai le malosi. E i ai ana, e taimi a soli ai le Tulafono, ua aliali ai le agasala a le tagata. Lea la e fai mai ai Paulo, e le tauamiotonuina se isi i se Tulafono. E lelei le Tulafono pe a mafai e tagata uma na tausi le Tulafono. Fesili, ua i ai se isi o i nei ua na tausia uma le Tulafono? Se i saunoa mai, sii mai lou aao. Is there anybody in this house or online who has kept the law? The law is perfect. Fai mai lea o Paulo i le latou i Epelu, tou te fiafia i le Tulafono, tou te mitamita i le Tulafono. Aia, fai mai o outou o faiaoga o le Tulafono, ae pito sili ia outou, na tou soli le Tulafono. Te maua le mataupu e lua lena fuaiupu e 17 o Roma. Yeah. E le tauamiotonuina se isi i se Tulafono. Na ou fai atu sa matou faasoa i le vaiaso lea na tea nei ma le mafutaga tama, ia se faasoa foi. Oka, se faasoa i ngā kele i le vaiaso lea na tea nei. E tele mea e le i iloa e isi tama faatoa aliali uma i le mafutaga tama lea na fai. O le manaia lena o le, o le manaia lena o mafutaga tama. Ia po o mafutaga a le aeto. E faasoa ai le isi tama i ona faafitauli faale-tama i totonu o lona aiga, ae le iloa e lena tama o la e feagai le isi tama ma faafitauli ia, ae na te le i pupula ona maka po o le a le auala e fofo ai. Amene. Ae peiseai o lea faatoa pupula lea i le taimi lea ona ou faapea lea, oh, a o au lava lea ou te faasalaina ai ou manatu faapea au ia o lea lava e sao le mea lea ua fai. Amene. E ese le matagofie, e faamaai ai le le isi ua mea, le isi ua mea. Na ou faasoa lea i le afoi, i le vaega lea o mea uma ia ou te aoao atu ai, o mea lea ou te ui mai ai au i lou olaga. Ona ou fai atu lea, o au a ou faatonu nei i si au fanau, pe ala i le taeao, pe o e fai se feau. O le taimi lava e le usitai ai, ha, o le taimi foi lena ta te faalogo atu ai, se ua oso mai loka ita. Aisea? Ua soli lau tulafono. O e faalogo mai, ua e le ala i le taimi e tatau ona e ala ai. Ua e le alu e fai le feau e tatau ona e faia. O le malosi lena o le Tulafono. Ae a? O le malosi lena o le Tulafono, ona oo mai lea o le faasala ia i tatou. Tatou fai lea o le faasala i tamaiti. Na leai lea o se onosai, na saga ita ai lava lea. Saga ita ai lava lea. Ae faafetai i le Afioga a le Atua ma le Talalelei e te toe lagona ai lea, ma e toe faamagalo ai lea, ma e toe faatoese ai lea i faaletonu ia e te fai. Amene. Amuia a o tamaiti ia i nei ia foi, i la foi i nei Niu Sila ua le o toe oo i ai le sasa e pei o matou ia na omai o i Samoa. Ia. I le mea na ui mai ai. O le kaume, o le aulama, o le laau, o le po, ia pei lava o le molimau a si ou tinā lea na fai nei matou i le taimi na maliu ai si ou tama, o le toeaina e agavale. Tusa e fai le molimau a lou tinā, fai mai, e pigi lava i le agavale, ia e toe faaola i le taumatau. Ino e faa, aua e agavale le toeaina. E tau lava la si ou tama, aua e te ula i le agavale o le toeaina. E leai lava la se isi o matutua o le aualii ia e muluga atu au, e le i lavea i le agavale o le toeaina. Ona o le a? A le usitai lava, ia o le sasa le mea o i ai. Ia faapena foi la i totonu o si o matou aiga, sa fai foi i si au fanau teine ae sa fai i le fusipau. I le uiga foi lele, e le soona faia foi lele a ua sau lava atu i si au fanau e aumai le fusipau. Na toe, ua matutua nei la, a ua toe omai toe kalamalie mai te au fai mai, Dad, i aso ia e fai mai lea ou te alu e aumai le fusipau, ou te alu atu lelei au makamaka i le fusipau, po o fea le fusipau e aumai. Which one? Do I take the small one or the big one? You know, o le tulaga foi lele. Ona ua, o la ua i ai le le usitai, o lea ou te talanoa i le Tulafono. Ou te le o talanoa i le fasiga o lau fanau, o lea ou te talanoa i le discipline. E ese le fasi, ese le sasa, le discipline, le uiga o le faamatalaga. Ua omai nei la si au fanau, a foi, si au fanau tama, ua ou faasolo ina matua, a sa ou talavou a la e laiti si au fanau lea laiti ou faapea, ua matutua lava la tamaiti e le i oo lava la se lima i tamaiti nei. You know, o le manuia. Ou faapea, a matou o la i Samoa, pei uma au i la maua ai lou avanoa pe a fai. Fai atu lea i si au fanau, a tatou o i Samoa, e tatou te o lava ma le tou tama, ae le malaga le aoao fesoasoani. E faamuli lelei atu le aoao fesoasoani na o dad a tou te o, ae e faamuli atu foi ma le afoi ma le aloalii a Tuiaana leaga e le alu i le nuu lea e alu i ai, ta te alofa i ai, a ua lava a le tou tama. E alu i le silia laei, leaga o le silia a le nuu lea e oo i ai, a o le a le mea e oo ia te oe, a o le mea sili na outou lava la e tou te malaga. Talosia o lea e te aka mai o lea e te malamalama i lau tala lea e fai atu. Ona ou faapea lea, faafetai lava o lea ua saoloto. Tusa o lea ua e oo i le mea e te saoloto ai foi lele po o le a le mea e tupu, e leai lava se isi e latalata. Aua la mo se faataitaiga, o lea e silafia foi e tama, e toeitiiti lava kilomita le mamao o le auala, ia ma le togavao lea matou te i ai. A i ai se mea e tupu i o, e leai ma se laveai e latalata atu i o. Ae vaai la oe i le mea lea e tupu i le mea o le faasala. A e a? E leai se amiotonu e maua i le Tulafono, aua e leai se isi e mafai ona ia tausia le Tulafono. E 10 ia, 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 ia foi ia Tulafono ia na aumai e tausi e tatou. O le molimau a Paulo, a ua solia lava le tasi, ua le aoga atoa le 10. We break one, the whole law is done with. Everything is broken. Aia? Amene. Aleluia. Lona uiga, ia i tatou ia o Kerisiano, e le mafai ona o tatou faasala atu ia i latou, pe afai o lea foi tatou te faia ai ia i tatou. Na mao mai nei ma si ou toalua. Oi lei e le o nei, na ou talanoa si ou toalua nei i le taeao, fai atu, o le mataupu lea e 8 fuaiupu muamua, e i ai lau molimau lea e sau se taimi ona fai le umi ona ou oo lea i ai. Ae a e vaai i le mataupu lea e 8, o le tele ia o mau a le Afioga a le Atua lea tatou te tatou te sii mai nei, pei o nei taeao lea na fai mai tama, o i latou e taitaiina e le agaga o le Atua. O le a? O atalii po o fanau na a le Atua. O le mataupu foi lea e 8 o Roma, e tumu i le upu lea agaga. It's full of the word spirit. Yeah? It's full of the word spirit. Spirit, spirit, spirit. O le agaga foi lea o le Atua, ua le o toe taua ai tatou o ni pologa, a ua tau tatou o tamafai. Tau tatou o suli. Ha. Tasi lea vaega na tuusaolotoina ai foi au i le tausaga e 2012 i le koneferenisi na fai ai e le Emanuelu. E manatua e se isi le e manatua e se isi le le taiala po o le theme o le koneferenisi 2012. I lau tau atua, sonship. Yeah? Suli o atalii ma afafine moni lava o le Atua. Amene. Haleluia. Ona o au na ou ola i Samoa, e le i ai lou tama ou te le i vaai i ai. Ae na tausi mai lava la e lou, e lou tinā po o lou tinā lea o Persia, o le uso o lou tinā, ia ma lona toalua, e tau lava e lou tama. Ae ina ua ou malamalama i afioga ia a le Atua, ua matuai fai mai, ua ou, ina ua faaolaina moni lava au e ala iā Iesu Keriso na maliu ma toe tu mai, o a'u o le suli, suli moni lava faatasi ma Iesu Keriso. Aleluia. So I am an heir. I am a son of God, equal with the Israelites. Ah. O le mea lea le fai mai i Paulo i, i ua le mea la le mitamita ai ia tagata Isaraelu. Ah. Fai mai o le gata o le Tulafono, a o le peritomeina. Ah. Ia fai mai e le seiloga e te peritomeina na faatoa taua lea o oe o se tagata faaolaina. Ma e mafai lava ona e talia Iesu Keriso e aunoa ma le peritomeina. O le Tulafono, aua tatou te foi i tua. Amene. Aua tatou te foi i tua. Faitau le fuaiupu e 34 seia oo i le fuaiupu e 38. Tatala lau Tusi Paia. 35. Fuaiupu e 35 seia oo i le 38. Pau lava ia o vaega ou te manao e faataua o le tatou mataupu lea, o le fuaiupu vaega muamua ma le vaega mulimuli. Tatou faitau ia. O ai se na te faateaeseina mai i tatou i le alofa o Keriso? O le puapuaga ea, po o le atuatuvale ea, po o le sauā, po o le oge, po o le lē lavalava, po o le pagatia, po o le pelu, faapei ona tusia, ona o oe ua fasiotia ai i matou i aso uma, tauina i matou e pei o mamoe ua fasia. A, faitau pea se o le faaiuga. A ua tatou manu malo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai iā i tatou, auā ua ou mautinoa e lē ma le oti, po o le ola, po o agelu, po o mea atalii, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia, e lē mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua o loo ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Faasaoloto lima e ave se pati e faafetai ai le Atua i ina. I le amataga lava o le fuaiupu o le mataupu e 8 fai mai e leai se faasala. Amene. E le o toe faasalaina i tatou Iesu Keriso. I le faaiuga fai mai e leai ma se mea e tasi e faatea eseina le alofa o Iesu Keriso po o le Atua mo oe mo a'u ona o Iesu Keriso. Oka se matagofie. Aleluia. Aleluia. Tausaga po o le 2002 po o le 2003, over 20 years ago. La e fou lava le olaga, fou lava le olaga faaolaina. I was fairly still fresh and new in the salvation and the Christian faith. Yeah. Kaiva was probably about maybe 4 or 5 years old. The twins were born. Ua ou aoao i le taimi lena, ou failautusi foi i le tatou ekalesia, ae le i leva foi na failautusi au o lau molimau lea ua avatu i le taimi lenei, a na avatu foi lea i le taimi o le faasalaina, o le nofo faasala. Ia, ua i ai foi ni faaisaisa i totonu o le aiga i le taimi lena, i le taimi lena talavou. O le taimi sa tasau mai Samoa, pei a au, o i Maliko ma Jack. Ia. Pei lava o le aualii ia o Maliko ma Jack le taimi na ou taunuu mai i Samoa i le tausaga lea 87. Ta te sau la, e lelei oulua lea sa lua omai ai oulua aoga, a o au ke sau ke le i aoga i le isi tausaga atoa aua na ona ou le au i aoga na mananao i ou matua fai mai ia vaai ia sau le nofo i le fale sau fai sau feau. Ke sau la, matua faaletonu lava leai ma se Igilisi faatoa ao mai lava la i inei. I le faatoa aoao la o le Igilisi, ia e sao ai le tala foi lele, e tele lava ina e maua uma lava mea o upu foi lele faaletonu foi lele e tele ae tele lava e te faatumua uma ai i le vaega lena. Na ota alu ai lava lea o ta ita i lena vaitaimi. A, ae a alu foi o le matua manaia ia le faalogologo foi lele i aso o le taimi foi lea e talavou ma la e aoga ae le o iloa. Ua oo mai nei la ina faaolaina, e faaolaina, ae le i alu ese lava le tama lena. Ua ma faaisaisa nei ma le tina. Ua faalogo atu lava, ua toe omai uma vaega nei. Ae aua foi le omai sole, oka se omai a tama sole. Na matou talanoa i le vaiaso lea na tea nei ma tama ma faasoa. A e faalogo nei i luga nei pe a faapea ae fai ni molimau ae tau ai le tagata e inu ava ma taumafa tapaa, ia ma fualaau Panadol, fualaau Panadol, ia ma laulaau mai Falani, o mea uma na, o mea na na iloa. Ae a? Ona ou fai atu lea i tama i le vaiaso lea na tea nei, ou te alofa ia outou ia pe a, pe a foi, ua pe afai o na e tou te faia, ha, ua na e te lagona i le taimi lea pe a tau atu i luma nei, ha, o na e fetalai le Atua ia te oe. Au fai atu, ae na pau lava le eseesega o oe ma au, ua maua oe, ae le i maua au. Na pau lava lena o le eseesega. Aleluia. Ua la e le iloa e le isi le palauvale o le isi, e le iloa e le isi le loto le faamagalo o le isi, e le iloa e le isi le loto leaga, le loto mataua, le loto le mulilua, ua lea fai mai Afioga a le Atua, ua le o toe fasi o tagata nisi i le tino, a o le a le mea ua fasi ai? Na o fasi ai upu, a ea? Ua fasi ai lou laulaufaiva, a ea? Pei lava o le vaa foi lele fai mai, oka se vaa, ae laitiiti lava le kapili, a ea? Ae migoi ia e, e pei foi o le, tama, o le afi foi lele, si tamai alo i afi a oo ina kalali, ea? Ia e mū ai la. Ua sau lava le taimi na ou faalogo atu ai, oi, ua ou faalogo atu lava, ua le tatau lava ona ou toe aoao i le taimi lena. Ua ou faalogo atu lava i le fou o le talutalufou, ua le tatau foi ona ota failautusi. Aisea? Ua ota toe faasalaina ita ita ona ua ota toe foi i le olaga tuai. Ona ou valaau ai lea i le tama, ou valaau tama, ou fai atu loa lea i le tina, lau faamavae uma mai mai kofi nei. O au o se tagata leaga lava le tagata lenei, ua matua toe leaga uma lou olaga i le taimi lenei. Ona o lou mafaufau, e le i atoatoa lava ona faaolaina au e ala i le Tusi Paia lenei. Ala i le Tusi Paia na. A o aso la na, e leai ni telefoni nei. O le landline. Na landline lava sa i aso ia. Na vili atu lava le landline, tali mai tama. Ou faamatala atu i ai. O lea la e malie ala ona ou faamatala atu ia te oe. Talosia e i ai se isi e ono faaolaina mai ai i nei mea ia lea ou te talanoa atu ai, aua o le uiga lena o le molimau. O le molimau i lou faasalaina lava o oe ia, a lea ua ou ui mai i le auala lea. Lea la ou te sau e tau atu i i le mea lea na tupu, ina ia iloa ai foi, sa ou ui mai ai. Ae, tele ia o le faaletonu sa ou i ai. Ae te i ua ma talanoa ma tama o ou fofola atu i ai mea uma. Na ou valaau lava i le tama, faamolemole sau, o lea ua ou faamavae lava, ta te faafesagai lava nei ma avatu ai ma le faamavaega ma uma ai lava. Ae valaau mai tama, fai mai tama, i le Roma lona mataupu e 8 fuaiupu muamua, e leai se faasala o ia i latou o e o ia Keriso Iesu. There is no condemnation. O i ina na matua toe tuusaolotoina mai lava lea o au e oo mai lava i le taimi nei. Ae e le o le tuusaolotoina la, e faifai ai pea. Ua i ai isi na fai mai ua avea le faaolataga ma togafiti a le agasala. We use the grace of God to sin. Yeah? Fai mai Paulo, aua le faia le mea lena. Aua le faia le mea lena. Ua faaaoga foi le faaolataga e toe foi ai foi i le olaga tuai. Lea ua fai atu le taeao nei, e le fiafia le Atua i le tagata ae toe foi i tua. Amene. E le fiafia le Atua i le tagata ae toe foi i tua. Yeah. E le fiafia le Atua i le tagata ae toe foi i tua. Mea lea na aumai ai le autu, ia mausali lou talitonu, ia mausali lou faavae, ia mamau o tatou aa i le faaolataga. Yeah. Become convicted, be steadfast. Aua e le mafai ona o tatou molimau atu i isi pe afai e le o mauaa o tatou aa i le talalelei. Ma lenei, o e iloa e le alofa o le Atua ia te oe? Do you really, really, really know how much God loves us? O e iloa e le alofa o le Atua ia te oe? Le alofa o le Atua ia te au. Aleluia. Ke loa ai le taimi e le totogia ai lau pili e ke moe a le isi po ke faalogo atu lava la e manaia lava le moega ae pei ua lelei lava lau gaoga e taavalevale ai i luga i ina ae a faapea e i ai sau tatalanoa ai foi pe afai o la ua ou lava lau rent ia alu ma le isi vaiaso, le isi vaiaso e le i totogia lau rent. Ia a faapena foi isi o la e fai mokesi, e te faalogo atu lava, o le mamafa ia. Ae a? Leai ma se isi, leai ma tagata faaolaina i totonu i nei. O lea ou te tautala atu au ia, ke taavalevale aua la e momoe lava tamaiti ae le o iloa la e te le o moe. Ae lea e aunoa ma se iloa e tamaiti le mea lena e te i ai i o. O le a le uiga o le mea lena? O le aitalafu, it's a debt. Ae a taua? O le aitalafu le tupe, o le agasala lena a le tagata lea ua uma ona faamagaloina e Keriso. Lea na fai mai lea o Paulo, ua tau amiotonuina i taua, ona o lo ta faatuatua iā Iesu Keriso. Tau amiotonuina i taua. Fai mai, ua sui tulaga Keriso iā i taua. I le mataupu lava lea i le tusi o Roma o lo o i ai Afioga a le Atua, fai mai a, o le taui o le agasala o le o le oti. Lona uiga, e tatau ona oti i taua, ae ua oti Iesu Keriso e sui ai i taua. Haleluia. Ua oti Iesu Keriso, ua maliu Iesu Keriso, ua toe tu mai, e faapena foi oe, e faapena foi au. Ona ta toe tu mai, e ala i lo ta faatuatua iā Iesu Keriso. Ave sau pati e viia ai le Atua. Ou te le mā. I am not ashamed of the gospel. Question, what about you? Yeah. That's what Paul said. I am not ashamed of the gospel. Yeah. A tātou vaavaai i le tātou ekalesia, aemaise foi nisi, e omai nisi ma toe foi, e tele mafuaaga. Amene. E omai nisi ma toe foi. Fai mai Paulo i le ekalesia i Kalatia, ua ou ofo. Ua ou ofo Kalatia. E le i leva ona ou sau, a o lea ua ou faalogo atu ua tou, tou liliu. Tou liliu. Amene. Yeah. o le liliu o tagata, afai na tupu i le taimi o Paulo, o lea foi e tupu lava i le taimi nei. Ae aua ne i galo ia i tatou, na muamua tupu i le feagaiga tuai, ae le i tupu i le feagaiga fou. A ea, so se tamai faafitauli lava, toe fia foi. O le mea lea e fai atu e fia foi, e le fia foi e fia ai kukama ma fia ai agiagi i o. Ua malie lava e o e pologa i o, ae ai le kukama ma le agiagi. Ia e kupito, e sao. Na ona fekau ia ma sia faafitauli, ia, toe fia foi. Fekau ia ma sia faafitauli, toe foi. Ua omai lea mai le nuu na omai i mala ma vavega e 10 na fai. Toe omai tau mai i le sami, vaeluaina le sami, savavali ai i ina. Ona oo lea i o i le isi itu, o le vai o le sami ulaula, ae galo uma lava le alofa o le Atua. Lea fai mai ai le numera 14 fuaiupu 11, Mose, e fea le nuu lenei alii. O a fea e fai ai ni taliga o le nuu lenei. Pe inoino mai ea se ia afea, afea lenei nuu ia te au. E ui o le tele o ou faailoga, e ui o le tele o au vavega, e ui ua matamata i lou mamalu, ae a? Ae le talitonu mai lava ia ia. Amene. Toe omai foi lea ma Mose, alu Mose i luga o le mauga ae nonofo atu i lalo. E le i leva ona alu Mose ae fai mai le Atua, Mose, la le ua pisa mai lalo, alu. O le a le mea ua tupu? Ia lena la ia. Mea na e tau o le toe foi i tua. Ha. Ha. Toe foi i tua. Na omai ma ma aulo, asoa aulo, kaukaliga aulo o a? O manuia ia na faamanuia ai le Atua. Amene. Na faamanuia aua fai mai e le i savavali foi lele ma le mativa. Mea lele lelei ai le Atua. So o se faafitauli lava e te ui ai, e leai se mea e maimau i le Atua. Le pologa i fia tausaga lea na i ai i o i Aikupito, e le i o fua ia Isaraelu. Na o fua? A fai mai na faamativaina Aikupito i le po lava na e tasi, na o ma avega o le tamaoaiga. A ea? Ae ese le vave na liliu. Na o atu lea lafo uma i i ia Arona, ae fau ai le... Ia ngā la ia. E le fiafia le Atua i tagata ae toe foi. E foi i tua. E le fiafia le Atua i tagata ae toe foi i tua, Emanuelu, Papa Toetoe. Become convicted. Ha? Become convicted with your testimony for Christ. Afai ta te mananao e avea i taua ma latou e o e faasoa atu le afioga a le Atua, afai e le i totonu ia i taua, e faigata foi ona ta, ona ta faasoa atu ia le afioga lea a le Atua. Ou te le mā i le talalelei a Iesu Keriso. Aisea? Aua fai mai ia Paulo, o le mana lea o le Atua. I am not ashamed of the gospel, for this is the power of God through Christ. Fesili mo oe, ua e iloa le mana na ia te oe? Do you know the power that you have in you? O e iloaina le pule, le mana na i totonu ia te oe. Mea lea na tatou talanoa faapea, ina ia o tatou iloa ai lea le mana ma le pule. Do you believe it? Yeah? Afai e te talitonu e ave sau pati i le Atua. O le upu na o le Afioga a le Atua mo i tatou le taeao lenei. That is the word of God for us this morning. Yeah. Naunau i ai. Talosia ua faapupula oe e le Atua i le taeao lenei i lana upu lea sa e faafofoga i ai. E leai se faasala. Afai la ua le faasalaina oe, ia aua foi tatou te faasalaina isi. Yeah. Yeah. Do not pass judgment onto other people, whether publicly or privately. That's what it means. Huh? Yeah. Le ua ou fai atu ia te oe, pei foi ona ou molimau atu, na ou faasalaina foi au ia ia te au, a o le taimi nei, ua ou le toe faasalaina au, leaga sa ou ui mai ai i ina. Tatou tutulai. Let's be upstanding. Okay. Yeah. Mafuta lou agaga i le Atua i le taeao lenei. We have an altar call. I don't need you to come. The altar call is for all of us. O le valaau e le na o se toatasi pe o se toalua, a o le valaau mo i tatou uma lava. Hallelujah. Let's play a song, worship team. Mafuta lou agaga i le Atua. Lea ua e faafofoga i le fetalai, i lona fetalai i le Atua i le taeao lenei. E leai se faasala, ae leai foi se isi, ae leai foi se mea e tasi e tuueseeseina le alofa o le Atua ia te oe. My Jesus, my Jesus, He's the Savior of my soul. Faafetai Tama. He's the Savior of my soul. He's the Savior. Hallelujah. My soul, my Jesus, my Jesus, He's the Savior of my soul. Oh, He's the Savior of my soul. Faafetai Tama. Jesus, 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 You're the Savior of my soul. He's the Savior of. Tatou usu mai le faa-Samoa. Ao lai o lo'u agaga Ua na o Iesu, ua na o Iesu, le faaola e o lo'u agaga, le faaola e o lo'u agaga, Iesu. Yeah. Hallelujah. Ua na o Iesu. Iesu. Ua na o Iesu. Le faaola e o lo'u agaga, le faaola e o lo'u agaga. Just carry on with the instruments. Mafaufau oe i le taeao lenei le upu lena e faafofoga i ai. Le mataupu le valu, na ou faailoa ia te oe e tumu i le agaga paia o le Atua. It's full of the Holy Spirit of God. Avea i tatou ma suli, ma suli moni lava. Ua tatou manumalo a'ia'i ai lava, ona o le mana o le talalelei a Iesu Keriso. Ma lenei na fesili Paulo, o le a se mea e faate'aeseina ai le alofa o le Atua mo oe ma a'u? Tali le faaiuga o le mataupu fai mai, e leai ma se mea e tasi. O le oti po o le ola, e oo i agelu o le lagi, e leai se mea e tasi e tuueseeseina le alofa o le Atua ia te oe. No condemnation, e le faasalaina i taua e le Atua, e le mafaia foi e se mea e tasi ona tuueseeseina le alofa o le Atua ia i taua. Ioane 10 fuaiupu e 10, fai mai o le gaoi e le gata e sau e gaoi e fasi ma faaumatia, ae a Iesu e sau e aumai le ola, o le ola, ma le ola, ma le ola, ma le ola, ma le ola, e ola atili ai lava le tagata e talitonu ia te ia. Aleluia. Aua ne i ai se faasalaga ia te i tatou. Let there be no condemnation in us. A o tatou o atu foi la e faailoa atu, ia tatou te le faailoa atu le faasalaga mo isi, ae tatou te avatu le, tau, le, le tuusaolotoga, le tuusaunoaina. We are set free in Jesus Christ. And the bottom line is, as Paul said, let's not be ashamed of the gospel. Aua ne i e mā, aua ne i e mā, aua ne i oʻu mā i le talalelei. Sii i luga ou aao. E Atua matou te faafetai i lenei taeao. E moni a Paulo iā Timoteo, o au afioga e aogā uma auā e mai lou agaga lea, e aʻoaʻo, e aʻoaʻi, e faapoto ma faatonutonu folau ai o matou ala i aso taitasi. Faafetai i lou aʻoaʻo mai lenei taeao. Faafetai i lou faamanatu mai iā i matou, o i latou ua tuusaolotoina, ua le toe i ai se faasalaga a le Atua. All of us, including all of those, our friends and family online, who have been set free by the blood of Christ. There is no condemnation and nothing separates us from your love, Lord. Leai se mea e tasi e faateaeseina ai lou alofa mo i matou. We receive that in Jesus' name. We receive that in Jesus' name. Say, I receive it in Jesus' name. Ua ou mauaina e ala i le suafa o Iesu Keriso. O a'u o le tagata ua ta'u amiotonuina. Faaleo mai, o a'u o le tagata ua ta'u amiotonuina. Ua le toe i ai se faasalaga ia te a'u, ona o le suafa o Iesu Keriso, ua ou talitonu ma ou faatuatua i ai. Let's worship the Lord and thank Him. Thank Him. We have been justified. Justified by the blood of God. Justified means just as if we never sinned. Ua ta'u amiotonuina i tatou ona o le toto ma le tino o Iesu Keriso. Dear God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Atua, lou Alii faaola. E silisili lava, silisili lava oe. E silisili lava oe, seai o lou aga. Ia te oe, lou Alii faaola. E silisili lava oe. E silisili lava oe. Ave lau pati i le Atua. Alaga lau faafetai ma patipati ou aao. Faamanu ma faaneneina oe Tama. Foi atu le viiga ia te oe nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Alalaga le nuu o le Atua ma faapea atu. Alalaga le nuu o le Atua ma faapea atu. Amene. Ia faamanuia i lou tuaoi ona e alala mai lea i lalo, tuu atu le avanoa lea mo le susuga i le fofoga o le Ekalesia, ia mo folafolaga foi o le vaiaso muamua.